E retonan pa e minister actual no ta bay ta facil at all, de dos cartera hopi pisa, cada un ta determina si Aruba ta un pais sigur of juist no. Y fuera di e contenido e siguridad mes, lo tin su retonan interno tambe. Mi mes ta bin di Cuerpo Policial, 23 aña, ta mirando desaroyonan den KPA y mi tin cu bisa na e momento aki ta danki na e coleganan den uniform, e coleganan tras di nan bureau, e burgerpersoneel cu ta ondersteun nan den nan trabou. Ta danki na nan cu KPA ta funcionando. Pero ami ta sinti, mi ta kere y mi ta sigur cu KPA por hapi haci hopi mas ainda. Anto esey nos por logra si e coleganan wordo presenta cu un vision, un berdadero vision cu nan por kere den dje y cu nan por yuda carga. Pasobra un gobierno, ministerio, mando policial No por carga un vision sin cu e coleganan, e personeel, e hendenan cu ta haci e trabou kere den e vision. Y pa logra esey, señor Presidente, nan mester ricibi e rechtspositie cu nan merece. Nan mester por mira adilanti na un carriera cu na cu ta exitoso, cu nan por mira bek cu orguyo di locual nan por a haci den nan cuerpo pa pueblo di Aruba. Den e kaso aki nos Minister di Hustisia aktual e ta un persona ku konosimentu, eksperensia, afinidat riba e tereno di hustisia i di mes pa ta minister e no ta per se nesesario pa bo tin un background den e materia di bo di bo kartera, di bo ministerio, pero si awo na aña 2022 Aruba den e field di hustisia. Den e temporada aki ku nos ta den ku sierto departamentonan di hustisia ta eigenlijk bo por bisa riba nan lowest point for di 86, e ta nesesario pa nos tin un mandatario ku ta sinti, ku sa loke ta kome i bebe den e departamentonan, a sinti e dolor di su koleganan, por komprondé kiko ta nesesario pa duna pueblo e servisio optimal, e servisio ku pueblo meresé. Bisando tur esaki, señor Presidente, nos no mester lubidá riba esnan ku ta ku ta actually perkurá pa nos isla ta sigur, ku ta e motibu dikon Aruba ta haña e rekonosementu internashonal di ta un destinashon sigur.